langthor chodi atum. এইটো চা, মাইকী ফালে চা। সেইটো চা। চোলা চোলা চব ফালি দিছিলে। Jo, apiso abang la an jo chene. Anke pinan abang jo, kangbang bang jo. Jo, jo pensi kepu tho jo. Ningkan hini lo, so netum aphan chingkri. Ningkan hini lo. লাগিব হা। FIR-টো আপুনি কেনেকে দিব যে ই, কথাটো হ'ল ই আপোনাক বেয়া বেয়া হেৰি কৰে ন? অ, হয়। বেয়া। O, kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live pen puthot isi so-arlo alam ke. Pi apotsi ilitum akhei along arnivang, ilitum akhei along lam ke lam hong kepho nang ma. Chetherak meme, chingjinso meme, arnivang ta lam ke judoni asonsi nangmandetlo. Non he jongjo, porphai baji nerkep along apor. Chiru Ronghang arong amekar, Kamsing Ronghang achor, Anita Beypi. Anita Beypi aphan kaike mata kelang amek chikengdunde pu inut abangphu kaita laso abangpi nasi kedo ma, konatsi kedam ma, kaike mata redver, kaike mata kecholangremji aphan, kaike mata kosonsi alangphan lamthu lamdok pen kosonsi alangphan amena, aning kehang ateng klem unji ma pu inut amonit Harsing Ingti pu ala Alpha pusi chethang aphrang, rong dirvar ke alanglitum abangke rong pen ke alanglitum si kethe dinglo, intellectual pu kechekrong abangphu atumlo, youth si ke leader la man hoi hoi abangphu lo. Harsing Ingti pu abangphu abang aphrang ke la Alpha atum pen lingmen amatsi Alpha pu amen chelonglo. Non laso amonit aphrang pen alam ke dolo, penang an alam ke dolo, so-arlo alam ke pen chenglo. Pen rong pine son bak pusitame nokpak Rungham mate Batam pen theng papet papat ta dolo. Lasi laso abangphu pedap, laso Anita Beypi aphan cholangremji aphan ahem damlo amatsi kecholangrem kebor-i ahut, achoi apiri kangsek ahut kehang juno dang amat hala ahem achor abangke, Kamsing Ronghang abangke bahera angtansi chongdadun ma hem nangchilidun chir amat. Menmen latum angbong chephepphrulo, chephepphru amatsi hala Harsing Ingti pu abangke chot ham amatsi son aphu chebang. Non amat ke alangphan tongsekot dak Denong Hospital alongsi vanlo lapen dak Parokhowa outpost along sitame adon arat atum pen lam hoi pidamlo pusi arjulonglo. Lapen non amat ke keso aphan sitame dak Dokmoka Civil Hospital along pen dak un-e pute refer sitame refer po. Lasi laso labangso aphuthak nelitum voice record sitame do lapen hala ahem asor atum pen chingki thang sitame do tangte arjudun iknon. Kali, arong amen nangthan tha? Arong amen ke Chiru Ronghang arong, Birbar. Chiru Ronghang arong? Birbar di? Anke la kephovek abangphu amen ke? Anita Beypi. Anita Beypi aphan. Pinso abang ma? Anita Beypi abangke la kecholangremji pu oso pilo bo? Kalang. Anke la kephovek abangke? Kephovek abangke Kamsing Ronghang. La cho pen kipu aphan he? Aphu along nong puche ya ma? Oh, lason ta pu pu. Mane first ke la pime la to Beypi. Beypi, Beypi. Oh, Beypi, Subita. Onita pu. Anita. Onita. Anita. Anita Beypi, Beypi aphan cholangremji pu amat achoi nangseklap laplo bo. Ko ante la kevangvek amonit atum abang ko-an non de? Inutvet. Inutvet, amen koson ne halaso amonit ke? Harsing, Harsing Ingti. Harsing Ingti. Oh, dak la dukan itu apa ya? Oh. Oh, la. Harsing Ingti lo? Alpha lo? Lale ala ai aso polling nar sakbop pu he. Laso Alpha lo? La, wah. Oh. Oi, tema, mane alam abangke la apiso aphansi kaita choretver ya la he. Oh. La Harsing Ingti lo di. Ante la abangke nanglitum la kolo Parkhowa outpost tong damlo ma, ma Dokmoka police station lo? Parkhowa outpost along di. Acha. Ante la pilo police nangpudun ke? Acha, acha, oh. Oh. Kalang lo, kalang lo, kalang lo. Ante thana along alam voi pivek pu ke di. Pa compromise dari no, pa compromise dari no, apatai do pu lason pu. Oh. Kalang ma. Oh. Ba, laso amonit he? Ante la chul. Oh, mesenlo, mesenlo, thana ponoi laphan ta. Anke laso driver ta chulom het lang bo. La Harsing Alpha driver ta chulom het lang bo. Oh. Mo hospital a-report ta nangpi tha. Lapen thana along kopima kachingvai lahai alam ta mo nangpachini no. Kali thana abangke nanglitum mena si dam nangji labangke. Oh, outpost along damnoi, lamvoi pidamnoi, tokjir pen FIR pi nangji dei. Oh, lapu alam ningje dam chot pote latum ke lightly ended po. FIR pu alu thui pitekang nangji thana along. Amen, amun, sop arong, ko-an apor si ghotona kepho ma, ko-an apor si kevang ma, koson kopisi arisim ke-ot ma, lahai angton pen alam toktekang lap nangji. Oh, laso ahormu abang FIR along sop put up lam mo, hadak abangke tok abang dui ke police along. Hala aphan le ili todunbor pen than laplo te choklo alam abang. Anke nanglitum la suhi tu kuri tekang vek tu. Dei, mo ajat alam nangpachini no. Oi, ta, ta. Theklonglo video neli theklonglo. Oh, theklonglo. Oi.